Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah ruă ruê ră anai kơmơi kơsem dlăng tui duah laih dơ̆ng tơlơi pơhing ră anai tơlơi lŏn ala Việt Nam hă anai ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi tơnap tap. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ pul Yuan ñu yơh tui duah kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar tơ ñu pô. Tui gah anih miền Bắc. Anŭn tơlơi anai ñu lĕ ană ƀôn sang đơi yơh hăng tơlơi hmư̆ asăp ƀing mơnuih čar tač rơngiao. Yua mčŭt mčhur. Tơlơi Yuan yua nghe thông tin kẻ xấu ñu yua sử dụng bên nước ngoài nó kah đuaĭ pơ rơngiao. Samơ̆ ră anai tui anih ƀing Yuan miền Bắc ñu ta ƀuh hiư̆m pă. Anŭn ñu lĕ đất nước Việt Nam tự do, bình đẳng, laih dơ̆ng pă nao pă dŏ hmâo tơlơi rơngai sel đôč. Samơ̆ yua hơget kơnuk kơna Việt Nam ană biă ñu pô yơh nao đuaĭ hrăm hră dŏ hlao pơ čar tač rơngiao dih. Tăp năng đuaĭ lŏn glai, ƀu kiăng dŏ čih ôh anih lŏn čar Việt Nam. Tơlơi anŭn mơi kiăng yơh lĕ abih bang met wa ah ƀôn sang. Kơnơ̆ng ană črê pê tơ yơh mơ̆ng đưm dih. Kơnơ̆ng đuaĭ hăng anih arăng bảo lãnh tơ ƀing yin hăng ô đưm dih yơh hmâo. Lĕ nao lŏn ia, ƀôdah lŏn glai, mơ̆ng đưm thŭn 75, ƀu hmâo ôh. Samơ̆ mă mơ̆ng thŭn 2001, truh thŭn 2002, thŭn 2003 kah. Anŭn yơh ană ƀôn sang ta thâo đuaĭ nao anih Campuchia, Thái Lan, Philippin, tui đuh truh čar Mi dih. Anŭn tơlơi hiư̆m pă lĕ mơnuih ƀôn sang lŏn ala pô, lui hĭ ƀing Yuan ñu pô mơsĕ ăt kăn kiăng lơmoh kơnuk kơna. Tui duah đuaĭ kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi hơdip kơ ană biă kơ ñu pô. Anŭn akŏ ñu čih hiư̆m pă, người Việt đánh cược cả cuộc đời để vào, ñu yua từ Mexico sang nước Mỹ. Anŭn tơlơi ta ƀuh anai yua hơget lĕ đuaĭ jơlan Mexico dih truh anih čar Mi yua hiư̆m pă. Anŭn anai mơi brơi ih sem dlăng hmâo video biă kơ tơlơi kiăng anai. Ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip. Anai nă Thái Lan, Hồ Chí Minh, Philippin. Ih ƀuh, ñu nao. Mơsĕ tui anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ ƀing Yuan, ta lĕ črê ƀing Yuan ñu hơnai ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆. Kơ tơlơi anai lĕ lŏn čar Việt Nam hlâo tơ ñu ƀu hmâo kơjăp ôh. Arăng ƀu dưi dŏ hơdip ôh, chịu ôh lŏn ala kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kiă kriê. Yua hơget? Abih bang dram gơnam, laih dơ̆ng dram gơnam ñu sel đôč. Laih dơ̆ng ană plơi pla kiăng đĭ pia tơlơi sĭ mlĕ ƀôdah tơlơi phi ƀơ̆ng anai dih ƀu thâo ôh. Yua či ƀai ƀu thâo, ih ngă bruă anet, ih thuê anet, ngă bruă prŏng, thuê prŏng, abih bang ih đóng thuê sel đôč yơh. Tơkai ih juă, ih thuê mơ̆n. Lĕ ih đĭ dêh ñu thuê mơ̆n. Lĕ ih pĭt mơ̆t mlam ñu thuê mơ̆n. Či ƀai ñu thuê nhà đất ñu yua. Lĕ thuê nhà đất ka ñu thuê đầu người. Ñu thuê abih bang yơh. Anŭn hơnai mơnuih lu mơnuih Việt Nam hơnai ƀu dưi hơdip ôh, kiăng ĕp jơlan, samơ̆ ƀu thâo ngă jơlan ôh. Yuan ñu pô anŭn tơm nghìn đô la ƀơi, dưi tloh lŏn glai. Đuaĭ ñu anih čar tač rơngiao. Ană Jrai ta biă, đưm đă hlâo dih djă mơ̆ng kơnơ̆ng Mi tơm. Ñu truh čar Kur, ñu truh čar Mi. Rơnŭk anai dih ƀă, ƀing Yuan ñu ƀă. Mơ̆ng nghìn đô tơm yơh. Dưi tlaih đuaĭ. Anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ. Ta ƀu thâo ƀuh ôh, abih bang bruă hơdră tơdah ta ƀu pơñen yang ană ƀôn sang. Ta lĕ hơdip hăng Yuan mơak, ƀu hmâo hiam ôh. Ană biă ñu pô anŭn kăn mơak lơ̆m hơdip hăng kơnuk kơna ñu pô. Ƀai jai kơ ta mơnuih tuai yang ană ƀôn sang. Ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih tơ ñu ôh. Ƀing Yuan ñu pô ih thâo mơ̆n. Tơlơi mă ngăn, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ anai dih, ñu dưi vay vốn đầu tư anai dih yơh. Ăt kăn dưi hơdip lơ̆m mơ̆n. Ană ƀôn sang kơnơ̆ng ngă hma pơdê. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀơ̆ng huă kơ hlăm mông kăn djăp lơ̆m mơ̆n. Samơ̆ ta hiư̆m pă ƀu thâo dơ̆ng ngă ôh či. Pă ta kiăng nao. Ih kiăng đuaĭ ataih tơ hmâo prăk anai. Yuan thậm chí ñu hối lộ arăng tăng tơ ñu hơnai. Tăp năng ñu čan prăk kơnuk kơna yơh. Ñu đuaĭ čar tač rơngiao anai yơh. Anŭn mơi brơi ih sem dlăng tơlơi biă, mơnit kơ tơlơi video. pô ñu lĕ ñu ƀuh mơ̆ng truh pơ Mi lĕ mơak. Ƀu hmâo mơak ôh met wa. Tơlơi wĭt ƀiên ƀu hmâo kơnăp ôh, hmâo mơak ôh. Dleh dlan pơmă đa djai mơ̆ng dleh, đa djai tơ kơ lan. Ih ƀuh yơh. Rơnŭk anai dŏ rơbat đưm đă ră hlâo dih rơnŭk thŭn 75. Đa djai mơ̆ng ia rơsĭ đa, đĭ dŏ. Yuan pia đi tàu đi thuyền anŭn. Tàu ñu phrâo ƀiă thuyền, thuyền anŭn, sŏng anŭn, anŭn, anŭn. 10 čô, 20 čô ta pơlăng, yŏng lịch sử Việt Nam ƀing dân hải ngoại anŭn. Đa djai, djai tơ kơ ia đa. Kiăng truh čar Mi. Yua hơget ñu pô ñu ƀu dưi hơdip ôh lŏn čar anŭn lĕ. Dah ta rơmĭn ta ƀuh, bruă čar, djai hơdip ƀơi anai, anŭn tơlơi hơdip ană ƀôn sang Jrai ta. Samơ̆ arăng hmâo ôh čar ƀing Yuan ñu lĕ. Lu mơnuih pơkŏn hmâo tơlơi mĭn, hiư̆m pă, ñu ƀu kiăng dŏ. Ñu hlâo tơ djai, dŏ ƀơi anŭn hĭ djai mơ̆, hiam nao hĭ ƀơi kah, djai hĭ wơ̆t dih wơ̆t. Anŭn tơlơi mơi yơh lĕ kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ƀu hmâo mơ̆n ôh met wa, hơget bruă ta ngă. Nao čar Mi, nao Campuchia, nao Thái Lan, ih tih lan sel đôč yơh. Tơnap tap mơai tăm tơkrah lan. Rơnŭk anai đôč đưm rơbat. Kai, rơnŭk anai hmâo đĭ deh met wa, yua hăng tơlơi prăk. Đưm dih nao Campuchia, rơnŭk mơi đưm dih anŭn. Nao Campuchia hmâo đĭ deh ôh, rơbat kai đôč yơh. Kơnơ̆ng mì tôm, hruh mì tôm hmâo 10 čô ƀơ̆ng yang ƀôn sang. Ƀu hmâo đa ƀơ̆ng ôh kơnăp tap mă ih. Rơnŭk ta anai ta ƀuh yŭt ƀuôt ƀiên hă anai tơlơi đuaĭ hyu hă anai, ƀu hmâo dleh ôh kơ ƀuh. Yua hơget lĕ hmâo dleh lĕ. Rơdêh arăng pơkiăng kơnơ̆ng ih hrŏ prăk đôč yơh. Yua anŭn, rơnŭk đưm tơ hmâo mơak mơsĕ anai. Samơ̆ rơnŭk anai lĕ hiư̆m pă. Tui ƀing Yuan ñu pơwĭt ƀiên ih ƀuh yơh. Ñu lĕ rơbat lŏn dleh tui rơnŭk đưm mơ̆. Hă anai rơdêh pă ih lŏn rơkăn pih păng, ƀu dưi đuaĭ hyu anŭn tah. Đa 2 blan, đa 3 blan, ñu nao ñu anŭn čih ƀơi anŭn, nao anŭn čih ƀơi anŭn, nao kah tơ ñu truh čar pơkŏn. Anŭn mơi brơi ih nao lăng tơlơi video, ñu nao truh pă guai. Anŭn tơlơi mơi brơi ih sem lăng, tơlơi dleh dlan hă anai lĕ čar lu mơnuih, yua hơget lĕ. UN ñu mă bruă kaih, ƀôdah hiư̆m ƀơi lĕ. Yua anŭn mơ̆ng lŏn ala anai lu tơlơi rŭng. Đa tơlơi blah ngă anai, đa čar arăng đuaĭ čar dih čar anai lu mơta hăng tơlơi arăng kơsung nao nước Mi yơh. Yua anŭn nước Mi lĕ ñu prŏng pơmă, tăm ñu tar ƀar lŏn ala nước Mi prŏng pih păng. Tơlơi prŏng lŏn tač ñu anŭn. Leh dơ̆ng ană ƀôn sang chính phủ ñu mơ̆, hăng tơlơi git gai kơjăp mơ̆, ñu yua đất nước tư bản. Yua anŭn đất nước tư bản anai ih nao čar đất nước tự do ñu hiăp anŭn, đất nước tự do, tự do, tui lĕ ih nao pơ dih tơdah ih hmâo pran, ih mă bruă, ih mă lu prăk lu mơ̆, mă ƀiă prăk lĕ ƀiă mơ̆. Pơ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă. Lŏn čar Việt Nam drŏng hăng ƀun, ñu tĭng mơsĕ yơh. Samơ̆ mơnuih mơ̆ng čar Mi hmâo ôh. Mdrŏng lĕ mdrŏng yơh, ƀun lĕ ƀun yơh. Ih tang, ih tang, lĕ ih mdrŏng yơh. Pơ ƀing alah ƀu hmâo mă bruă ñu ƀun lĕ ƀun yơh. Anŭn Việt Nam ñu pha ria, cộng sản với nước tư bản ñu pha ria. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh ră anai, ta ƀuh tơlơi dleh dlan, tơlơi hơdip mơnuih. Leh dơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan, hăng ană ƀôn sang ta pô, ñu ứng xử hăng ta pô. Anŭn lu ƀing mơnuih hơdip rơ̆ng la anai, kiăng kơsung nao čar Mi, hmâo tơlơi hơdip, hmâo lŏn ala, hmâo thâo tơlơi phui ƀơ̆ng, lĕ đĭ piar. Lĕ hlơi pô ñu kiăng lĕ đĭ piar, kiăng pơdrŏng lĕ ñu dŏ pơ anih lŏn čar ƀu hmâo pơdrŏng sa mơta tơkơt ôh. Thậm chí hă anai kơnuk kơna cộng sản hă anai pơit ană ƀiă ñu ƀing công chức nhà nước hă anai hiư̆m pă. Brơi nao yua, hrăm čar rơngiao, du học. Leh dơ̆ng dŏ hlâo pơ dih ƀing kiăng glĕ dơ̆ng tah tăp năng mă rơkơi mă mô̆ pơ dih hĭ đah, dŏ hlâo pơ dih. Ƀing ñu anai yơh hmâo prăk. Biă glĕ pơ sang. Hiư̆m pă đầu tư anai đầu tư dih yơh. Blơi lŏn ană ƀôn sang Đêga ta ñu kiăng djăp tăt pih ană ƀôn sang ta ƀu djơ̆ mơnuih pô phŭn pô lŏn ôh. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơi mơdah tơlơi yăl dliê, bơni ƀuôn sang ah, khăp ing ih sem lăng, hmâo mơnit mông mơdah dơ̆ng tơlơi yăl dliê anai. Yua dah ta ƀuh lŏn ala ta ƀuh hmâo tơlơi đăp năng, hăng tơlơi mơhiam klă ôh. Lu tơlơi dleh dlan, tơlơi truh phara phara, djăp čar. Bơni ƀuôn sang khăp ing.